hapon sa inyong tanan mga kaidol. Happy New Year sa inyong tanan mga kaidol. Karon mga kaidol, karon mga kaidol, Martes, December 31 mga kaidol, New Year na unya mga kaidol. Muli na ko ron mga kaidol. Unya magpalit ko kuan mga kaidol, litson manok. Mawala ko na akong makaya mga kaidol. Palit ko litson manok. Kaya pagabot na ko sa balay, among sudan panihapon sa akong alaga o napugoy igsoon isa. Unya ang mabilin mga kaidol, may na ikwan sa sulod sa kaldero mga kaidol, may na lang na isulod ang kaldero mga kaidol pag abot og kwan New Year mga kaidol. So maulagin na itong makaya mga kaidol. Isa na ka buklitson manok mga kaidol, pero okay na mga kaidol. Importante nga basog tang lawat, pasalamat at Ginoo nga pabuton patag daghan pagkatuigan. So ana ra mga kaidol. So mapalit sa ko mga kaidol o diya sa kwan Senior Pedro. Lami mga manok ni Senior Pedro mga kaidol, gaya kuan badagko mga kaidol. Manok la ita. Palit na litson manok mga kaidol. Uli na ko balay mga kaidol. Ay relax lang sayo mga kaidol kay ugma kumbati na po mga kaidol.
So, babay na mga kaidol. Salamat yabang tas Ginoo mga kaidol nga natay panghanda sa lamisa niyang alas 12 mga kaidol kapalitan litson manok mga kaidol. O lagi niya ako makaya mga kaidol. Taon da pero salamat yabang tas Ginoo mga kaidol. Babay na mga kaidol.